ninh mbuo. Laengz zingh camv yaac aengx jiex daaih nor yaac camv hnoi deix oc mv duqv buangh mbuo muoz-doic. Liuz laengz zingh ih hnoi mbuo aengx duqv buangh doic. Laengz zingh meih mbuo aengx daux gaux weic ih hnoi nyei gong. Yie oix gorngv taux deix Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx benx ninh naamh nyouz weic haaix diuc. Mbuo yaac longx nyei, zoux haaix nyungc Tin-Hungh oix zuqc zuoqc mbuo nzuonx hnangv haaix nor. Mbuo gorngv hnamv mangc gaax tengx yie, mbuox yie mangc gaax hnangv nor. Yie ganh hnamv taux weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, mbuo benx yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, zuqc maaic bieqc Saadaan nyei buoz-ndiev, zuqc wuonc jienv loh, zuqc kouv, zuqc zoux nouh yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Cingx daaih Tin-Hungh buatc mbuo benx hnangv naaic mi'aqv, weic mbuo nyei gux taaix ngaeqv maaic mbuo cuotv daaih benx mbuo, mbuo benx naaiv ninh nyei fun-faqv ziex doic jiex daaih mbuo daaih yiem jienv naaic zuiz gu'nyuoz. Cingx daaih Tin-Hungh mangc buatc mbuo kouv cung mi'aqv, cingx daaih ninh maiv haih fungc zoux aengx paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec taux baamh gen weic mbuo baamh mienh teix mbuo nyei zuiz. Za'gengh kouv haic, za'gengh nduov mbuoqc horngh haic nyei. Mbuo duqv benx ninh naamh nyouz mv baac gengh mbuoqc horngh haic. Mv maaih Yesu, mv maaih Tin-Hungh bun Yesu njiec daaih tengx mbuo nor, mbuo hnangv haaix nor, mbuo daaih yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, zuqc Saadaan morh linc, mbuo zuqc gaax jienv norm ndiangx-gaaz oc, zoux nouh nyei ndiangx-gaaz wuov dangh mbuo buatc nqa'haav. Za'gengh kouv haic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh tengx mbuo, tengx jienv mbuo oc. Mbuo yaac baac yie aengx gorngv taux dien taux norm dorngx naaiv mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh duqv bungx nqoi nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor, aengx beiv taux mbuo yiem sunx nyei ziangh hoc, zuqc kouv gau, zuqc janx hoic mbuo, mbuo cuotv mingh haaix ndau yaac mingh mv duqv, nzuonx daaih zuqc zorqv zuqc bieqc loh aqv. Kouv haic, บังคับ jienv mbuo oc. Mbuo yiem zuiz yiem Saadaan nyei buoz-ndiev daaih hnangv ih zanc nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh zorqv mbuo bungx cuotv daaih liuz za'naaic, nduov mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc. Beiv taux ih zanc mbuo daaih taux naaiv deic-bung, bungx nqoi nzengc mbuo zoux haaix nyungc yaac zoux duqv nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh bungx nqoi mbuo hnangv ih zanc mbuo daaih taux naaiv deic-bung nor, nyungc-nyungc meih oix zoux haaix nyungc yaac zoux duqv. Maaih leiz nyei mv baac mbuo zoux duqv nyungc-nyungc zoux duqv nzengc yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Mbuo yaac kuh yiem kuh nyanc, oix njormh ndongc haaix yaac njormh duqv, oix bueix ndongc haaix yaac bueix duqv, oix nyanc hnyouv yaac nyanc duqv. Mv baac mbuo nyanc nyei hopv nyei nyungc mbuo zuqc nyanc puix Tin-Hungh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv, bun mbuo duqv bungx nqoi yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv, beiv taux hnangv mbuo daaih taux naaiv deic-bung ndongc naaiv njien-youh aqv. Laengz zingh oc. Yie oix zuqc gorngv siepv deix mv zoux nor dangh lauh haic mbuo kouv haic. Mbuo zuqc gorngv siepv deix. Laengz zingh oc. Yie doqc dangh yiemc sou oc naaiv, Tin-Hungh bun lingc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Gaa^laa^tie da'feix zaang da'hmz yiemc, weic zuoqc mbuo yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh nzuonx, bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Laengz zingh oc. Mbuo daux gaux tov bun Singx Lingh dorh mbuo oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn ih hnoi yaac cing-nzengc nyei hnoi bun yie mbuo aengx duqv nzuonx taux singx dinc fu-sux cing Ziouv. Yie ganh zuiz-mienh mv puix yietc deix yangh hngongx, mv maaih cong-mengh. Mv baac lengc jeiv nyei tov Ziouv bun Singx Lingh dorh yie yaac aengx dorh yietc zungv muangx nyei mienh bieqc taux dauh dauh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih porv mengh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv oc. Yie mbuo dor-ziec haic, tov Ziouv tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv zuoqc yie mbuo nzuonx hnangv nor weic haaix diuc. Yie tov Ziouv bun Singx Lingh dorh tengx yie mbuo yietc zungv haih porv mengh, bun yie mbuo haih mengh baeqc norm ziangh hoc zorqv fungx bun Ziouv. Tov Ziouv ganh ziux goux dor-ziec daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mbuo benx Tin-Hungh bungx mbuo nzuonx oc, benx mbuo wuov norm ziouc mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Weic haaix diuc mbuo zuqc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev? Weic zuqc mbuo nyei gux taaih ngaeqv. Tin-Hungh zorqv Aa^ndam zeix ziangx daaih, mv maaih cai-doix, mv maaih fangx-mbienc, ninh cingx daaih zorqv Aa^ndam nyei la'saengx mbungv dorh Aa^ndam bueix njormh, zorqv Aa^ndam nyei la'saengx mbungv zeix duqv dauh fangx-mbienc bun ninh. Tin-Hungh mbuox ninh, mv duqv nyanc zungh biouv, mv duqv nyanc zungh ndiangx nyei biouv, i zungh naaiv maaih zungh mv duqv nyanc. Ninh mbuo ok nyei, longx nyei. Saadaan ziouc daaih nduov ninh mbuo, nduov ninh nyei m'sieqv dorn Haawaa ziouc mingh nangh mbuox ninh, O, meih nyanc liuz nor gauh guai Tin-Hungh, gauh longx gauh henv Tin-Hungh. O, hnangv nor longx haic aqv. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc, gengh kuv nyei, gengh kuv haic. Dorh norm bun ninh nyei nqox nyanc. Nyanc liuz za'naaic baamz zuiz. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo nyei sin maaih doz beu jienv ninh mbuo nyei sin, mv zuqc laengh gaengv, mv zuqc nyaiv. Mv baac norm ziangh hoc ninh mbuo yietv nyanc baac hnangv zanc sin njang laengh gaengv aqv. Nyaiv gau zuqc coqv haav longc mingh zorqv ndiangx-normh daaih gaeqv daaih pongx jienv bun ninh mbuo. Bun ninh mbuo hnangv nor, yiem naaic daaih mbuo nyei zuiz daaih, yiem naaic mbuo zeiv-fun zeiv-faqv daaih benx zuiz daaih nyiex jienv daaih aqv. Za'gengh kouv haic taux ih zanc, haaix dauh duqv sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh duqv bieqc taux Tin-Hungh, cingx daaih duqv bungx nqoi. Tin-Hungh mangc buatc mbuo yiem naaic daaih kouv gau ziex baeqv hnyangx oc. Yie la'kuqv mi'aqv, jangx mv duqv. Gengh lauh gau cingx daaih buatc kouv haic, buatc mbuo baamh mienh naaiv kouv haic, ninh cingx daaih aengx bun Yesu njiec baamh gen. Se gorngv mv bun Yesu njiec nor, hnangv nor mbuo daaih zuqc kouv yiem jienv. Ninh cingx zuqc bun Yesu njiec taux baamh gen, cuotv seix yiem baamh gen, maaih orv maaih nziaamv. Ninh yiem taux cuotv seix daaih yiem taux 30 lengh hnyangx, 33 hnyangx beiv, ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax zuqc daic, zuqc ding zuqc daic, nziaamv zuqc liouc cuotv. Ninh maiv daic, ninh maiv haih njoux mbuo, maiv haih zuoqc mbuo nzuonx. Ninh daic, ninh cingx daaih haih zuoqc duqv mbuo nzuonx. Ninh daic mingh maiv nangh yaac maiv haih hingh Saadaan. Ninh daic mingh ninh nangh, Tin-Hungh bun domh qaqv ninh nangh daaih cingx daaih haih hingh jiex Saadaan. Hnangv nor mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh weic mbuo baamh mienh zuqc siouc kouv ninh oix zuqc bun Yesu njiec taux baamh gen oc. Mbuo aengx doqc deix naaiv, deix naaiv yie ganh Ging-Sou daaih yiem naaiv, mv baac yie ganh mborqv cuotv daaih hnangv nor. Liuz yie mv hiuv Ging-Sou, Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec taux baamh gen weic mbuo baamh mienh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih zuoqc duqv mbuo baamh mienh nzuonx daaih. Se gorngv ninh maiv daic nor, hnangv haaix nor haih zuoqc duqv baamh mienh nzuonx? Zeiz nyei fai? Gorngv ninh maiv daic nor, ninh maiv haih zuoqc duqv mbuo baamh mienh nzuonx aqv. Ninh daic ninh maiv nangh, ninh yaac maiv haih hingh jiex mienv oc. Mbuo mangc jienv mingh mangc gaax. Liuz, gorngv mengh Yesu daaih ziux njang, Yesu ziux njang. Se gorngv Yesu maiv daaih, mbuo maiv haih, maiv maaih haaix dauh zuoqc mbuo nzuonx aqv. Mbuo m'daaih yiem hmuangx yietc liuz, zeiz nyei fai? Yesu benx njang nyei yietc dauh daaih tengx mbuo, daaih tengx mbuo zuoqc mbuo nzuonx. Baac naaiv Ging-Sou yie fiev daaih hietv jienv naaiv, yie gorngv diqv dien hnangv. Da'yietv Bide da'juov zaang, da'nyeic zaang da'juov yiemc yie gorngv diqv dien gu'nguaaic naaiv. Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx. Aengx doqc taux ga'ndiev siqv wuov yiemc, wuov ndih wuov. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Zeiz nyei fai? Se gorngv Yesu ninh maiv daic, ninh yaac maiv haih zuoqc duqv mbuo nzuonx. Ninh maiv nangh, ninh yaac maiv haih hingh jiex Saadaan. Hnangv naaic ninh cingx daaih nduov zoux njang, ziux njang njiec taux baamh gen bun mbuo duqv hiuv. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'yietv yiemc, yie gorngv diqv dien hnangv, yiem wuov ga'ndiev siqv wuov deix nzaangc oc, ga'ndiev siqv wuov yiemc. Ga'ndiev siqv naaic ninh gorngv, jomc aqv oc. Ninh maaih hatc maaz hlo haic. Ninh nyei njang, njang-laangc se ziux baamh gen njang. Ziux baamh gen nyei njang. Ninh mv dorh njang bieqc baamh gen nor, mbuo yiem loh yiem hmuangx gu'nyuoz. Mbuo yiem jienv loh, aav dangh mbuo buatc nqa'haav oc, yiem jienv loh hnangv hmuangx nyei, mbuo gengh kouv haic. Liuz mbuo cingx daaih oix zuqc dorh mbuo nzuonx daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei mienh, benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo mangc jienv mingh oc. Tin-Hungh bun lingc mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Gaa^laa^tie da'hmz zaang da'yietv yiemc, weic bun mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh. Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Zeiz fai? Se gorngv mv maaih Giduc nor, mbuo mv duqv bungx nqoi, mbuo daaih yiem loh-hmuangx gu'nyuoz. Mangc ga'ndiev oc, wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo oix zuqc muangx ninh nyei waac, oix zuqc gan jienv ninh, ei jienv ninh. Ninh njaaux nyei waac mbuo zuqc ei jienv gan jienv mingh. Da'nyeic nyungc, yie yiem loh gu'nyuoz, ninh bungx yie cuotv daaih liuz, yie maiv a'hneiv ninh fai? Zungv laengz zingh ninh camv, laengz zingh ninh hnangv. Weic zuqc mbuo yiem hmuangx nyei gu'nyuoz, mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, mbuo zuqc maaic bun Saadaan nyei buoz-ndiev, mbuo yiem hmuangx gu'nyuoz ninh daaih koi nqoi mbuo nyei gaengh, dongh ninh daic nyei ziangh hoc, dangx qiex nyei ziangh hoc, mbaeqc gaengh ndie yietc kuaaiv mbaaix dorngh ga'ndiev, ninh yietv dangx qiex hnangv mbaaix dorngh ga'ndiev. Ninh zorqv mbuo nyei bieqc loh nyei gaengh mborqv nqoi mborqv tong mi'aqv, mbuo zaih duqv cuotv daaih. Gorngv ninh mv dangx qiex naaic, norm kuaaiv ndie mv mbaaix tong, mbuo nyei gaengh yaac mv noic duqv nqoi oc. Mbaaix tong mbuo zaih duqv cuotv daaih. Mbuo mangc daaih wuov da'nyeic naaiv oc. Yie yiem loh gu'nyuoz, ninh bungx yie cuotv daaih liuz, yie a'hneiv ninh, a'hneiv ninh nyei fai? A'hneiv ninh fai? Zungv laengz zingh ninh hnangv oc. Da'faam, mbuo duqv yiem loh cuotv daaih, mbuo maiv oix aengx daaux nqaang bieqc nzunc loh aqv. Da'feix, hnangv naaic mbuo maiv haih aengx daaux nqaang mingh zoux nzunc zuiz aqv. Weic haaix diuc hnangv naaic? Ninh zoux bungx mbuo cuotv daaih liuz, mv baac mbuo yiem fatv nyei wuov norm ziangh hoc nqa'haav mbuo aengx leih go. Leih go nor mbuo aengx mingh buangh zuqc aqv. Aav dangh mbuo aengx mangc nqa'haav. Hnangv naaic mbuo, ninh bungx mbuo cuotv daaih mbuo mv haih mingh zoux yietc nyungc, mv haih mingh wuov lorz m'deix zuiz, aengx bieqc nzunc loh. Meih mbuo mv gaengh duqv bieqc jiex loh, mv baac yie duqv bieqc jiex loh nyei. Loh-hmuangx mv gaengh taux hnangv loh, yie duqv bieqc jiex mi'aqv. Kouv haic nyei oc, gengh kouv haic nyei. Naaic loh, naaic loh-hmuangx nor mbuo bieqc mingh maiv maaih hmuangx, lungh muonz zanc nor, ninh mbuo zorqv guon ndipc nzengc mbuo mangc mv buatc nyungc. Daaih ninh mbuo yietv koi nqoi nor daaih aengx zuqc meih daaih se m'zing naaic zuqc haih mbuo nyei, daaih buatc njang gauh haeqv meih nyei oc. Liuz mbuo bieqc, mbuo yiem loh naaic daaih hnangv nor, yiem loh-hmuangx, mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev daaih hnangv nor, mbuo zuqc kouv haic nyei. Liuz mbuo mangc jienv mingh oc, Gaa^laa^tie da'4 zaang da'5 yiemc, weic zuoqc mbuo baamh mienh nzuonx. Yesu daic maiv nangh daaih, ninh maiv haih, maiv nangh daaih nor, ninh hnangv haaix nor haih hingh jiex Saadaan? Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo dauh dauh mienh haih daic nyei oc, maiv haih nangh. Mienv yaac daic mingh maiv nangh. Yesu ninh daic mingh hnangv haaix nor haih nangh? Mbuo mangc da'luoqc wuov, weic zuqc Tin-Hungh bungx, bun njang-laangc nyei domh qaqv ninh cingx nangh daaih. Mangc gaax, Tin-Hungh maaih domh qaqv, maaih hatc maaz longx haic. Da'cietv ninh gorngv, hnangv naaic Tin-Hungh maaih lingc, maaih qaqv, maaih domh hatc maaz hlo haic. Hnangv nor, za'gengh maaih hatc maaz longx haic bun ninh cingx daaih nangh daaih. Ninh nangh daaih ninh daaih haih hingh jiex Saadaan. Ninh mv nangh nor ninh mv haih hingh Saadaan. Saadaan naaic gengh dongh hlo jiex henv jiex wuov dauh aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Yesu daic, Tin-Hungh cingx daaih bun Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Mv nangh nor ninh mv haih hingh Saadaan. Ninh nangh daaih cingx daaih gunv nzengc lungh ndiev nyungc-nyungc, ninh gunv nzengc. Haaix nyungc mienv ninh yaac gunv nzengc mi'aqv, ninh hingh jiex nzengc. Liuz mbuo mangc gaax da'betv wuov, tov zuiz oc, mingh gau nyeic jienv baengc nzuonx daaih hnopv kouv nyei. Ziouc bun ninh nangh daaih hingh jiex Saadaan. Ninh yaac bun mbuo fih hnangv nyei maaih lingc ziouc hingh jiex Saadaan. Wuov deix Ging-Sou camv nyei, mbuo ganh haih mangc nor mbuo mangc. Liuz cingx daaih bun mbuo maaih lingc hingh jiex Saadaan. Mbuo gorngv mv maaih lingc nor mbuo mv haih borngz hingh Saadaan, mbuo gengh borngz hingh mv. Mbuo meih laanh mienh maaih dauh mienv caux jienv meih nyei, maaih dauh meih nyei doic caux jienv meih. Haaix nyungc weic nyungc? Ninh mangc jienv meih guon gaengh ndipc nyei nor, ninh ok nyei, nyorqc mv duqv bieqc. Aav dangh meih koi dien, koi dien, koi dien, koi nqoi deix ninh bieqc mi'aqv. Hnangv Ging-Sou yaac mbuox taux mbuo, sienh yiem jienv gaengh ndaangc, zuov jienv ngomz mingh ngomz daaih, buatc meih cuotv ninh wuov ngaatc meih wuov. Hnangv naaic, mbuo koi dien gaengh nor ninh bieqc, bieqc daaih mbeix jienv bieqc daaih nor ninh zoux jienv mbuo nyei ziouv bun jienv mbuo mv noic duqv. Liuz yie fiev jienv naaiv Meiz Gueix sienx Yesu naaiv, Yie maaih dauh phone naaic yie yaac mv buatc jiex, yie yaac mv hiuv duqv jiex ninh, mv baac yie gorngv dienh nyei gouv bun mbuo muangx. Ninh mbuo ninh ih zanc daaih 50 lengh hnyangx aqv. Liuz aqv, ninh mbuo sienx Yesu. Ninh mbuo sienx Yesu, yie dauh weiv naaic corc mv gaengh daic, yiem nyei, yiem nyei. Liuz aqv, ninh naaiv ninh mbuo sienx daaih, gorngv yaac yie maaih i dauh yaac yie mingh tengx ninh mbuo sienx. Sienx daaih zorqv ninh mbuo mienh baaih mborqv nzengc njiec daaih, zorqv ninh mbuo domh mienh cuotv daaih hietv jienv ka'ndau buov nzengc. Bun ninh mbuo sienx liuz ninh mbuo longx ziex hnyangx. Liuz ninh mbuo maiv duqv mbuox ninh mbuo fin naaic deix fin-saeng mbuox ninh mbuo daux gaux nyei fai mv mbuox daux gaux ninh mbuo maiv hiuv. Ninh mbuo yiem gau ninh mbuo mv hiuv duqv daux gaux lorz Tin-Hungh. Liuz za'gau deix mienv aengx daaux nqaang ninh mbuo, mienv aengx daaux nqaang lorz buatc ninh mbuo, zorqv ninh mbuo fu'jueiv niouv daic, niouv daic ziex dauh. Za'gau ninh dauh, ninh bueiv ziouc gorngv, Aav, mbuo naaic maiv jauv, meih mbuo naaic, yie zuqc aengx tengx meih mbuo wuov sipv dangh zoux dangh mbuo nyei mienv sung mingh mangc gaax hnangv nor. Dauh ong daaih tengx ninh mbuo aengx sipv mienv zoux, zoux ziangx nzengc liuz yie naaic daaih ninh mbuo longx aqv. Longx mingh taux ih zanc aqv. Naaiv yie buangh zuqc ninh, ninh hnangv nor gorngv mbuox yie, gorngv hnangv nor nyei mbuox ninh, naaic gaax wuov deix fin-saeng naaic mv njaaux mbuo daux gaux fai? Ninh mbuo gorngv mv hiuv duqv, daaih mv hiuv aqv nyungc. Weic zuqc ninh mbuo mv daux gaux mv lorz Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv. Liuz lauh daaih Tin-Hungh leih ninh mbuo go, mienv naaic daaih nqaang lorz buatc ninh mbuo, daaih zoux bun ninh mbuo kouv haic nyei. Liuz yie mbuox ninh, meih mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem ziangh maengc daan mi'aqv. Mbuox ninh, ih zanc meih daaux nqaang, meih gueic jienv yiem meih biauv yaac duqv gueic jienv nyiemc zuiz liuz meih daaux nqaang mingh zoux leiz-baaix caux jienv yie mbuo gu'nguaaz-fun eix siouc mbuo zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh. Mbuox ninh zuqc daaux nqaang aqv. Mbuox ninh mingh lorz duqv, benx hnyouv mbuox ninh gunv mingh lorz nor, yie hnangv nor mbuox ninh. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih bun lingc mbuo baamh mienh caux jienv haih hingh jiex Saadaan oc. Se gorngv ninh mv bun lingc mbuo nor, mbuo yaac mv haih hingh jiex, mbuo daaih za'naaic kouv haic nyei oc. Liuz weic Tin-Hungh mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh. Oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzunc nouh. Weic haaix nyungc? Mbuo, ninh bungx nqoi mbuo daaih, mbuo gengh oix zuqc liepc wuonv dongh bungx nqoi, zoux bungx nqoi nyei mienh. Mbuo mv zuqc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, mv zuqc zoux nouh aqv. Liuz maaih joux waac jiex waac gorngv, maiv dungx aengx gaax jienv nouh nyei ndiangx-gaaz. Haiz nyei fai? Hnangv nor, maiv dungx gaax jienv nouh nyei ndiangx-gaaz. Mbuo zinh ndaangc mbuo yiem Saadaan buoz-ndiev mbuo gaax jienv nouh nyei ndiangx-gaaz zoux nouh. Liuz ih zanc mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv, mbuo gengh zuqc bungx nqoi, zoux bungx nqoi nyei mienh. Cin-maanc duqv koi mbuo gaengh yietv koi dien gaengh naaic dauh mienv mbengx jienv bieqc, mbengx jienv bieqc hoic mbuo, bun mbuo zoux orqv nyei jauv mingh hnangv. Da'yietv nyungc mbuo oix zuqc nanv wuonv zien leiz. Oix zuqc nanv wuonv zien leiz yiem haaix daaih? Zien weic, zien leiz Tin-Hungh bun daaih. Tin-Hungh bun wuov zungh nzuqc ndaauv i maengh laic nyei nzuqc wuov. Meih mbuo dauh dauh oix zuqc cipv nzoih naaic zungh nzuqc mingh. Mbuo gorngv mbuo mv cipv nor, mbuo hnangv nor, mbuo hnangv nor borngz duqv hingh Saadaan, mbuo borngz hingh aqv. Mbuo zuqc cipv jienv naaic zungh nzuqc cingx daaih haih borngz duqv hingh. Naaic zungh nzuqc yiem nyungc zien leiz, Tin-Hungh nyei zien leiz. Dongh naaic da'nyeic mbuo duqv zoux bungx nqoi nyei mienh mi'aqv. Meih ni, meih haiz hnangv nor, meih duqv zoux bungx nqoi nyei mienh nyei fai? Yiem naaiv daaih mbuo yietc zungv benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo zuqc benx bungx nqoi mienh ziangh yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, ziangh benx Tin-Hungh nyei nouh. Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh. Da'faam mbuo oix zuqc liepc wuonv bungx nqoi nyei zien leiz, bungx nqoi nyei leiz. Mbuo zuqc liepc wuonv dongh ninh bungx nqoi mbuo wuov, mbuo zuqc liepc wuonv nanv longx. Se gorngv mv maaih ninh daic, mv maaih ninh nangh, mbuo mv haih noic duqv cuotv yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Mbuo aengx mangc jienv mingh oc. Hnangv naaiv gaax ndiangx-gaaz yiem naaiv, maaih ndiangx-gaaz gaax jienv. Dauh naaiv nyeic ga'naaiv ndiangx-gaaz gaax jienv jaang. Wuov deix yiem loh, wuonx jienv loh. Mbuo duqv bungx cuotv daaih, mbuo ndiangx-gaaz gaax jaang, mbuo yaac ninh yaac tengx mbuo zorqv guangc mi'aqv, bungx mbuo cuotv loh daaih. Mbuo gaax ndiangx-gaaz yaac tengx mbuo zorqv guangc mi'aqv oc. Mv bun mbuo gaax, mbuo oix zuqc faix fim nyei, za'gengh oix zuqc gan jienv ninh mingh oc. Liuz mangc gaax, baamh mienh maaih i diuc hnyouv nyei mienh. Mbuo baamh mienh naaiv maaih i diuc hnyouv. Maaih i diuc hnyouv, camv diuc gau mv baac Ging-Sou i diuc hnangv. Maaih diuc longx, maaih diuc waaic, i diuc hnangv. Yiem Lomaa Sou 14 zaang 14 yiemc mingh taux 17 yiemc naaiv mbuo mangc. Mbuo hiuv duqv leiz-latc se yiem Tin-Hungh daaih, mv baac yie zoux baamh mienh zuqc maaic tengx nouh, tengx zuiz zoux nouh gauv. Zeiz nyei fai? Mbuo zuqc maaic yiem gux taaih nyeiv naaic zuqc maaic, maaic benx nouh gauv, benx zoux nouh nyei gauv, zoux zuiz nyei nouh mi'aqv. Taux ih zanc mbuo dongh mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv bungx nqoi daaih. Liuz yiem naaic daaih mbuo gengh longx nyei daaih, zoux longx nyei, yietc zungv duqv bungx nqoi daaih kuh yiem kuh nyanc nyei. Liuz mbuo mangc 15, yie ganh zoux nyei yie maiv mengh baeqc, weic zuqc yie oix zoux nyei yie yaac maiv zoux. Weic haaix nyungc? Daaux nzuonx zoux dongh yie nzorng nyei. Weic haaix diuc? Maaih yietc dauh, naaic dauh mienv gan jienv mbuo naaic, mbuo oix zoux longx mbuo yaac noic mv haih zoux longx. Mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo lorz longx nyei jauv zoux, mv baac dongh dauh mienv nduov mbuo, bun jienv mbuo longx nyei jauv bun mbuo oix zuqc zoux waaic nyei hnangv. Mbuo nzorng waaic nyei mv baac mbuo zuqc mingh zoux naaic waaic nyei. 16 ninh gorngv, dongh yie zoux liuz yie maiv oix zoux nyei sic, yie ziouc laengz leiz-latc se longx nyei. Mbuo zungv zoux, mbuo yaac maiv hiuv taux mbuo zoux zuqc waaic nyei jauv, weic zuqc Saadaan aeqv, yiem jienv meih nyei sin nduov meih zoux longx, nduov meih zoux waaic. Longx nyei jauv aqc duqv zoux, longx nyei jauv gengh aqc haic, ninh nduov meih kungx mingh zoux waaic hnangv oc. Liuz mbuo mangc taux 17, hnangv naaic, maiv zeiz yie ganh zoux, se dongh yiem yie nyei hnyouv wuov deix zuiz zoux. Mangc gaax, zeiz nyei fai? Mbuo nyei hnyouv naaiv haaix jiex gorngv koi nqoi, koi nqoi, Saadaan bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv zoux aqv, zoux waaic nyei jauv bun mbuo maiv haih borngz mv hingh ninh aqv. Dangh mbuo aengx buatc ganh yiemc, mbuo aengx mangc jienv mingh. Mv baac yie oix mbuox mbuo taux siemv zuiz nqa'haav laai ga'ndiev nzaangc siqv wuov, mbuo mangc Laauc Yaangh Sou wuov, naaiv deix yietc zungv zoux nyei jauv, gorngv waac zoux waaic, yietc zungv orqv nyei sic, nqa'haav laai wuov mbuo buatc, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix zuiz aengx daux nqaang daaih lorz mbuo. Liuz mbuo benx zuiz nouh nyei ziangh hoc, mbuo naaiv cingx daaih, mbuo cingx daaih maaih i diuc hnyouv zoux longx nyei naaic aqc gau, cingx daaih zoux kungx zoux waaic hnangv, benx Saadaan nduov jienv mbuo zoux oc. Liuz Lomaa 7 zaang 18 yiemc, yie hiuv duqv yie yiem baamh mienh nyei, yie baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc longx. Yie gengh oix zoux longx nyei yaac maiv haih zoux. Weic haaix diuc? Weic naaic dauh mienv gunv jienv mbuo cingx daaih mv haih zoux longx. Mbuo hiuv duqv longx, Tin-Hungh gengh longx haic bun leiz-latc mbuo gengh duqv biaux cuotv daaih, mv baac Saadaan, dauh Saadaan naaic, mbuo yietv leih ninh go, yietv leih Tin-Hungh go, Saadaan bieqc daaih zorqv jienv mbuo. Mbuo oix zoux kuv sic zoux hnyouv yaac aqc duqv. Mbuo mangc 19, yie zoux yie oix zoux nyei kuv sic yie yaac maiv zoux. Mv baac dongh yie maiv oix zoux nyei waaic sic yie corc zoux jienv mingh. Mangc gaax zoux haaix nyungc, weic haaix norm dorngx? Weic haaix norm dorngx hnangv naaic? Mbuo zoux nyei yietc zungv mbuo gan longx Tin-Hungh nor, mv dauh mienv mv daaih tengx mbuo, mv daaih wuov zorqv mbuo, mv yiem mbuo nyei hnyouv, mv yiem mbuo nyei sin nor, mbuo zoux longx gan longx Tin-Hungh, ninh longx nyei. Weic naaic dauh mienv daaih yiem jienv mbuo nyei sin zoux bun mbuo, mbuo oix longx nyei jauv yaac mv haih zoux mv duqv, oix zoux kuv sic yaac mv haih zoux mv duqv. Ninh nduov jienv mbuo zoux jienv mbuo mingh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh, oix zuqc ziepc zuoqv nyei fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. 20, se gorngv yie zoux dongh yie maiv oix zoux nyei sic, se maiv zeiz yie ganh zoux, dongh yiem yie gu'nyuoz nyei zuiz zoux. Mangc gaax, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, mbuo oix zoux longx nyei yaac maiv aqc duqv, mv haih zoux. Dauh mienv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo ziang naaic zoux orqv nyei zuiz. Mbuo ganh zungv maiv hiuv taux ninh tengx mbuo zoux, bun mbuo zoux oc. Deix gorngv mbuox mbuo wuov, zuiz se yiem haaix waac daaih, mbuo nyei gux taaih ngaeqv naaic, yiem naaic daaih. Liuz mbuo cingx daaih oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, Tin-Hungh bungx mbuo cuotv daaih, mbuo zoux oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh. Liuz mbuo mangc gaax Tin-Hungh bun Yesu zunc cuotv sin zaangc nyei orqv leiz, orqv eix. Liuz Lomaa 7 zaang 21 taux 23 yiemc. Hnangv naaic yie buatc nyungc leiz cuotv daaih, yie jiex hnyouv oix zoux longx, kungx haih zoux cuotv orqv nyei sic. hnangv. Weic haaix diuc hnangv naaic? Tin-Hungh bun ninh nyei leiz-latc bun mbuo hiuv duqv, bun mbuo cuotv daaih, bun mbuo buatc longx haic nyei. Mv baac dongh wuov dauh Saadaan naaiv, mbuo bun ninh bieqc daaih nor, mbuo mv haih zoux, ninh kuv aapv jienv mbuo. Mbuo haih oix zoux longx gau, mv baac aapv jienv mbuo zoux jienv waaic nyei mingh hnangv. 22, yiem yie hnyouv gu'nyuoz yie a'hneiv haic Tin-Hungh nyei leiz. Mangc gaax, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo gengh haiz a'hneiv gau Tin-Hungh nyei leiz-latc yiem bun mbuo bungx nqoi mbuo, mbuo gengh a'hneiv haic. Mv baac dauh mienv daaih gunv jienv mbuo, hoic mbuo. 23, mv baac yiem yie nyei sin maaih ganh nyungc leiz. Naaiv nyungc leiz aengx caux yie nyei hnyouv a'hneiv wuov nyungc leiz mborqv jaax. Mbuo nyei sin maaih yietc dauh, naaiv dauh mienv. Mbuo nyei hnyouv maaih yietc nyungc leiz dongh mbuo a'hneiv wuov. Ninh daaih caux jienv mbuo nyei hnyouv a'hneiv dauh mborqv jaax, mborqv gau mbuo mborqv mv hingh, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz dauh mborqv mv hingh ninh. Hnangv naaic yiem yie nyei sin bun yie baamz zuiz wuov dauh, wuov nyungc leiz ziouc hingh yie, gunv jienv yie aqv. Mangc gaax, mbuo mv kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo mv bangc Tin-Hungh, mv bangc Yesu nor, mbuo mv haih hingh aqv, mv haih hingh. Naaiv nyungc leiz nyei sin zaangc nyei naaic dauh mienv gunv jienv mbuo, tengx bun mbuo daaih hingh nzengc ndau wuov naaic deix kuv sic. Mbuo borngz mv hingh ninh, mbuo zuqc ndau wuov kaux wuonv Tin-Hungh, kaux wuonv Yesu. Lomaa 7 zaang 24, 25 yiemc. Ninh gorngv, Aa, yie za'gengh kouv haic aqv. Haaix dauh haih njoux yie leih ndutv naaiv haih zuqc daic nyei sin? Maaih haaix dauh haih leih, tengx mbuo haih leih ndutv? Maaih haaix dauh? Yesu nduqc dauh hnangv orqc. 25, zongc zingh Tin-Hungh, ninh bun yie, bun mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc njoux cuotv yie. Wuov nyungc yie yiem yie nyei hnyouv, yie oix ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux. Tin-Hungh njoux cuotv mbuo daaih, mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc ei jienv gan jienv ninh mingh, zuqc zoux ei jienv ninh mingh, ei jienv ninh leiz. Mv baac yie ziux baamh mienh nyei hnyouv zoux, kungx gan bun yie baamz zuiz wuov nyungc leiz hnangv. Weic haaix diuc? Mbuo borngz mv hingh, mbuo borngz mv hingh dauh mienv, dauh mienv cingx daaih zorqv mbuo gan jienv kungx mingh yiem mbuo baamh gen, yiem mbuo baamh mienh nyei leiz, baamh gen nyei orv eix gan jienv naaic mingh, nduov jienv mbuo zoux jienv mingh hnangv. Mbuo gengh aqc haic, mbuo mv kaux Yesu. Tin-Hungh bun Yesu njiec taux njoux mbuo, bungx nqoi mbuo cuotv daaih, mbuo zuqc kaux wuonv ninh. Mbuo mv kaux ninh, mbuo mv fungx mbuo nyei maengc, mv fungx mbuo nyei hnyouv bun ninh nor, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo daaih zuqc suei jienv mingh hnangv. Weic zuqc mbuo nzuonx benx ninh nyei naamh nyouz. Gaa^laa^tie 5 zaang 24 yiemc oc. Za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix hnangv haaix nor zoux? Naaic deix mienh hnangv haaix nor? Zorqv ninh mbuo nyei baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei, yietc zungv ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Zeiz nyei fai? Yesu njiec taux baamh gen dongh ninh zuqc daic nyei ziangh hoc, ninh zorqv mbuo nyei zuiz ding nzengc naaic mi'aqv. Dongh mbuo sienx kaux ninh wuov norm ziangh hoc wuov, mbuo nyei naaic baamh mienh nyei eix, baamh mienh hanc zoux nyei hnyouv yietc zungv orv eix ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mbuo za'gengh oix zuqc zoux gan Tin-Hungh, oix zuqc muangx ninh. Ninh zoux yietc dauh mbuo nyei gorx, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh dorh mbuo cuotv ziangx loh daaih. Ninh mbuo zuqc ei ninh nyei leiz mingh, oix zuqc muangx ninh. Gorngv mbuo mv muangx ninh, mbuo mv haih borngz hingh Saadaan. Aengx beiv mangc, beiv zuangx nyim njiec ndau. Gaa^laa^tie 6 zaang 8 yiemc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Hnangv naaic weic haaix diuc? Ei mbuo nyei aapv eix zoux, mbuo mv muangx, mv gan Tin-Hungh, mv gan Yesu, ei mbuo nyei aapv eix baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, zoux nyei hnangv mbuo zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih zuangx zuqc orqv nyei jauv, siou daaih bun mbuo zuqc daic zuqc kouv. Mv baac mienh ei Singx Lingh nyei, Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Fai? Mbuo gan longx Tin-Hungh, gan longx Yesu ziux mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Mv baac yie gorngv taux dien norm dorngx naaiv, yie gorngv taux deix maaih diuh gouv zinh ndaangc. Yie la'kuqv nzengc yiem ninh nyei Ging-Sou norm dorngx, mv baac haaix nor mv baac yie gorngv diqv dien eix leiz bun mbuo muangx. Wuov dauh lov Tin-Hungh zorqv, Yesu zorqv ninh tengx ninh fioux njang zunc cuotv mienv yiem ninh nyei sin zunc cuotv nzengc, fioux njang ninh nyei sin mingh. Ninh maiv zipv Yesu, maiv zipv Singx Lingh bieqc daaih yiem ninh hnyouv. Ninh ziouc yiem jienv laah laah yiem jienv wuov hnangv. Liuz wuov dauh mienv mingh sau gau deic-bung haanz hnangv nor kouv gau, ninh jangx taux dauh nyei loz-dorngx wuov jangx zuqc mienh fioux njang daaih kuh yiem nyei, yie daaux nqaang mingh mangc gaax, buatc kungx nyei nor yie aengx daaux nqaang mingh yiem. Ninh daaux nqaang mingh mangc buatc kungx nyei, longx-longx deix deix ga'naaiv a'hneiv gau, ninh mingh lorz duqv siec dauh daaih caux jienv ninh bieqc mingh yiem jienv. Wuov dauh mienh hnangv nor kouv jienv mingh kouv taux daic aqv, za'gengh kouv haic. Hnangv naaic mbuo fioux nzengc mbuo nyei hnyouv, zuqc zorqv mbuo nyei sin, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv fungx bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ziux goux, bun Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv dorh mbuo oc. Mbuo mangc taux Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Maaih hnamv daaih, Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo. Tin-Hungh gengh korv-lienh haic, hnamv haic cingx daaih bun Yesu njiec taux baamh gen. Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei, mbuo haaix zanc nyiemc mbuo nyei zuiz, ninh oix fioux mbuo cing-nzengc. Mbuo yietc dauh baamh mienh za'gengh baamz zuiz, yietc hnoi dorngc mbu'ziex nzunc ninh yaac maiv hiuv. Baamz mbu'ziex nzunc zuiz mbuo yaac maiv hiuv. Yietc hnoi maaih yietc hnoi nyiemc zuiz. Lungh muonz hmuangx mbuo bueix mbuo yaac daux gaux nyiemc zuiz mbuo ih hnoi zoux nyei jauv, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz yaac tengx mbuo baengh orn jiex muonz. Njang ndorm mbuo aengx daux gaux, jiez sin mbuo aengx daux gaux fungx bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh dorh mbuo, bun mbuo yangh horpc nyei jauv, mv duqv bun mbuo mingh buangh zoux mv deix orqv nyei sic. Mbuo zuqc hnangv naaic gan jienv, ei jienv Tin-Hungh fioux cing-nzengc daaih oc. Yie fiev jienv weic da'kuon zoux leiz-baaix wuov, yie mbuo buatc ninh mbuo za'gengh longc hnyouv gau ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo window naaic, borngz yiemc naaic koi jienv, koi jienv nor, yie daaih ziux jienv ninh mbuo mv baac yie mangc cuotv ndiev laangh juov mingh buatc i diuh laangh diuh nor guqc. Da'hnangv yie mbuo zueiz hnangv nor huin mingh, ninh mbuo dorh leiz-baaix ninh mbuo bung, deix i diuh hlauv diuh yaac hnangv nor guqc mingh bung. Buatc gengh a'hneiv gau, yie gorngv diuh deix i diuh hlauv yaac ih hnoi caux jienv mbuo ceng Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh nor, yaac mbungx mbiouh nyei baaux nzung. Gengh a'hneiv haic, laengz zingh haic. Buatc ninh mbuo jorm gau, gengh a'hneiv gau, dauh muoc ninh yietc dauh m'sieqv dorn hnangv dorh duqv 30 lengh hnyangx, norm jiu-baang ninh ganh dorh. Liuz tov daux gaux weic jienv ninh, tengx ninh daux gaux weic jienv ninh mbuo. Mbuo mangc gaax ga'ndiev da'hmz zaang da'hmz yiemc. Naaiv se yie haiz, yie mbuo haiz Tin-Hungh nyei Dorn gorngv jiex nyei waac ziouc zunh mbuox meih mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Zeiz nyei. Zien nyei Tin-Hungh mv njang nor, maiv haih zuqc mbuo mv nzuonx, maiv haih hingh Saadaan. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mose mingh huaav mbong-ndiev daux gaux oix faaux jiex mbong, Tin-Hungh heuc ninh mv duqv faaux. Meih mangc mv duqv, aav dangh meih m'zing mbuo m'zing maengh aqv. Mbuox ninh mv duqv faaux, mv duqv mingh. Tin-Hungh maaih bun mouc om jienv mbong bun ninh yiem mbong-juov daux gaux hnangv, yiem wuov daux gaux hnangv mangc mv duqv. Mv baac mbuo dauh dauh mienh naaiv taux wuov norm hnoi, taux norm ziangh hoc, gorngv meih mbuo za'gengh sienx kaux ninh, taux wuov norm ziangh hoc meih nyei lingh wuonh benx fin-mienh mi'aqv. Meih m'zing njang nzengc mangc duqv ninh nyei njang-laangc, meih mangc duqv, meih yiem wuov caux jienv fin-mienh ceng ninh duqv. Mv zeiz nor mbuo mangc mv duqv, mbuo yietv mangc mbuo daaih m'zing maengh aqv, mbuo mangc mv duqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun njang bun mbuo mengh baeqc, bun mbuo hiuv duqv taux ninh zuqc mbuo nzuonx daaih oc. Ninh siev ninh ganh weic mbuo. Gaa^laa^tie da'hmz zaang 25, 26 yiemc. Mv baac yie oix zorqv naaiv, ninh gorngv zorqv cai-doix daaih beiv taux naaiv, weic beiv taux bun mbuo hiuv duqv oc. Ninh gorngv, zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Zeiz nyei fai? Mbuo dauh dauh mienh, mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo hnamv mbuo nyei auv, Mbuo gengh goux longx mbuo nyei auv. Yesu buatc mbuo yietc norm jiu-baang naaiv ninh za'gengh oix zuqc goux longx mbuo yietc norm jiu-baang, mbuo yietc guanh mienh dongh hnyouv nyei fu-sux Ziouv, benx yietc guanh mienh, ninh cingx daaih oix zuqc siev ninh nyei maengc weic njoux mbuo, weic ziux goux mbuo hmuangv doic yietc zungv mbuo yietc benx yietc biauv mienh, yietc norm jiu-baang naaiv benx yietc guanh mienh, yietc biauv mienh oc. 26, weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih, ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang. Deix fai? Ninh yaac longc wuom tengx mbuo jiex leiz, yaac longc ninh nyei doz nzaaux mbuo cing-nzengc. Yie aengx gorngv nyei joux taux mbuo nyei fin-saeng. Ninh zinh ndaangc ninh gorngv jiex mbuox, ninh gorngv jiex mbuo haiz jangx duqv nyei. Liuz maaih dauh fin-saeng souv jienv ndiev jauv-caax, ninh gorngv taux cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc, cuotv seix yietc nzunc daic i nzunc. Mbuo jangx duqv nyei fai? Yie mingh taux ngaanc yie buangh, yie yaac gorngv deix mbuox mienh nyei, yie yaac gorngv deix mbuox ninh mbuo nyei, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo oix zuqc benx cuotv seix i nzunc nyei mienh. Se gorngv mbuo cuotv seix yietc nzunc hnangv hnangv nor, mbuo zuqc daic i nzunc aqv. Mbuo maiv haih daic yietc nzunc aqv, daic i nzunc hnangv. Weic zuqc mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei dauh dauh mienh zuqc caux Yesu juangc daic, juangc biopv, juangc nangh, cingx daaih mbuo benx cuotv seix i nzunc. Yiem maa nyei ga'sie cuotv seix wuov nzunc hnangv haaix nor yaac baac mbuo nyei sin-sei naaiv nongc nie zeix daaih, hnangv nor yaac zuqc guei nzuonx nie zuqc daic. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh hnangv haaix nor, mbuo zuqc bun ninh nangh, cingx daaih zuqc jiex wuom nyei leiz caux Yesu juangc daic, juangc biopv, juangc nangh, mbuo cingx daaih haih duqv faaux tin-dorngh. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih haih duqv nangh. Cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc, mbuo nyei sin-sei daic, mbuo nyei lingh wuonh duqv nangh. Mv baac cuotv seix yietc nzunc daic i nzunc hnangv nor, mbuo jiex mbuo yiem maa cuotv seix daaih hnangv mbuo mv caux Yesu juangc daic, juangc biopv, juangc nangh nor, mbuo daic, daic i nzunc aqv. Mbuo nyei sin-sei daic, mbuo nyei lingh wuonh yaac daic. Hnangv naaic yie oix gorngv taux norm dorngx bun mbuo muangx bieqc hnyouv. Dauh dauh mienh mbuo sienx kaux nyei mienh mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz, mbuo cingx daaih haih duqv mingh duqv taux tin-dorngh. Gorngv mbuo mv jiex wuom nyei leiz mbuo aqc duqv nyei, gengh aqc nyei. Hnangv naaic cingx daaih gorngv taux daic, cuotv seix i nzunc naaiv daic i nzunc hnangv. Liuz mbuo mangc gaax zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx oc, mv lauh mbu'ziex dorngx oc. Liuz E^fe^so da'8 zaang, da'5 zaang da'8 yiemc, zinh ndaangc meih mbuo yiem hmuangx, da'nyeic ih zanc, mv baac ih zanc meih mbuo sienx Ziouv liuz, meih mbuo ziouc yiem njang gu'nyuoz. Mbuo sienx liuz Ziouv mbuo bieqc njang daaih mbuo mv duqv aengx mingh lorz hmuangx, duqv aengx mingh daaux nqaang mingh lorz hmuangx. Lorz hmuangx nor mbuo benx a'jang wuov, aengx zorqv ndiangx-gaaz, wuov norm ndiangx-gaaz gaaz jienv mbuo kouv haic, mbuo mv duqv mingh lorz. Da'faam, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc zoux puix duqv puix yiem njang nyei mienh. Zeiz nyei fai? Mbuo sienx kaux ninh nyei mbuo zuqc zoux puix yiem njang nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei nouh, benx Tin-Hungh nyei nouh, benx Tin-Hungh nyei nouh gauh zoux puix ninh, ei ninh zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo cingx daaih yiem njang. Yie fiev jienv gorngv taux zoux nyei sic yiem lamz, nyanc hopv, gorngv waac da'qiex, hnyouv longx fai hnyouv ciouv. Naaiv deix yie gorngv diqv dien hnangv naaiv mbuo ganh bieqc hnyouv mbuo ganh hnangv oc. Liuz mbuo zuqc hiuv duqv taux m'deix jauv mbuo ganh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac, oix zuqc zorqv zien leiz dapv jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo cingx daaih haih gan zien leiz yiem zoux bungx nqoi nyei mienh, cingx daaih yiem naaic puix duqv zoux yiem njang nyei mienh. Mbuo mingh haaix mbuo zuqc dorh njang ziux jienv mingh. Gorngv mbuo mv dorh njang, mbuo nzuqc ndaauv cipv jienv mbuo nzuqc ndaauv mingh nor hnangv nor, mbuo borngz mv hingh Saadaan, gengh kouv nyei. Liuz maiv dungx qiex jiez oc. Singx Nzung 37 da'8, maiv dungx qiex jiez. Da'yietv, da'nyeic oix zuqc guangc nqoi nouz mienh nyei hnyouv. Da'faam, maiv dungx guaax hnyouv. Da'feix, naaiv kungx dorh mienh mingh zoux orqv sic hnangv. Haaix nyungc? Mv deix naaiv, deix naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv gorngv cuotv nzengc daaih, bun mbuo mienh gorngv daaih hemx mbuo, zoux doqc bun mbuo, ziouc mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, bun Yesu ndaangc mi'aqv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc. Mbuo zoux, mienh zoux doqc mbuo nyei jauv zoux bun Yesu ndaangc cingx daaih taux mbuo nqa'haav. Hnangv naaic nor mbuo mv haih nzorng mienh, mv haih qiex jiez mienh. Yesu zungv zuqc ndaam ndaangc mi'aqv, cingx daaih taux mbuo nqa'haav. Mbuo deix naaic mbuo mv zuqc dorh daaih hietv hnyouv, guaengx guangc nzengc, bun mienh ganh ndaam, bun mienh ganh nyiex, bun mienh ganh bouh. Taux nqa'haav sutv taaih wuov norm hnoi ninh mbuo hiuv duqv taux ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo nyiex mv hingh, ninh mbuo ndaam mv hingh, mbuo mv duqv tengx ninh mbuo ndaam, mv duqv tengx ninh mbuo nyiex. Oix zuqc jangx jienv naaic, gengh oix zuqc guangc nqoi nzengc. Yie ih zanc naaiv mienh hemx yie ndongc haaix doqc yaac baac, gorngv yie ndongc haaix ciouv yaac baac, yie maiv qiex jiez ninh mbuo, yie yaac maiv nzorng ninh mbuo, yie yaac maiv hietv hnyouv, weic zuqc ninh mbuo hemx yie, hemx zuqc Yesu ndaangc. Aeqv, liuz daaih yie nqa'haav zuqc, aeqv, yie yaac zuqc tengx jienv Yesu ndaam nyei, tengx jienv Yesu nyiex, weic zuqc Yesu hoic, weic mbuo hoic ninh kouv jiex ndaangc, mbuo yaac zuqc tengx jienv ninh ndaam oc. Mbuo mangc gaax mv lauh dorngx oc. Hnamv mienh maiv douh ganh duqv longx, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux haaix nyungc? Hnamv mienh ziouc zoux kuv sic, zoux longx nyei bun mienh, zoux nzueic nyei jauv bun mienh, zoux longx nyei jauv dorh mienh. Da'nyeic maiv dungx douh ganh duqv longx. Weic nyungc, mbuo maaih nyungc mbuo yaac zuqc bun longx nyei mienh. Mbuo dongh wuov mv yaac nyei mbuo ganh longc, longx nyei mbuo zuqc bun mienh. Hnangv nor cingx daaih benx duqv. Da'faam maiv qiex jiez siepv. Da'feix maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Naaiv yietc zungv dongh jangx wuov deix yietc zungv, yietc zungv njiec naaiv deix daaih. Hnangv naaiv nor mbuo yaac haih guangc nzengc wuov deix yietc zungv nyei sic, guangc nzengc, bun Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo ziepc zuoqv nyei lorz Ziouv Yesu, zorqv mbuo nyei maengc, zorqv mbuo nyei hnyouv fungx bun Ziouv Yesu liuz, mbuo cingx daaih haih nduov mingh duqv taux dorngx. Mv zeiz nor mbuo mingh mv taux dorngx, gengh aqc haic, gengh kouv haic. Mbuo dauh dauh mienh, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo zuqc guangc nzengc mv deix orqv nyei jauv. Gorngv mbuo mv guangc nzengc, mbuo mv kaux wuonv Tin-Hungh nor, maaih norm hnoi mbuo kouv haic. Yie haiz hnyouv mun haic mbuo. Liuz mbuo cingx daaih oix zuqc gan longx Tin-Hungh, gan longx Ziouv Yesu. Ziouv Yesu weic mbuo zuqc siouc kouv ndongc haaix camv. Liuz dorngx oc. Liuz nqa'haav laai maaih buo joux waac yiem naaiv. Maaih buo joux waac. Da'yietv nyungc, oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Za'gengh oix zuqc jorm hnyouv longc nzengc mbuo nyei hnyouv fu-sux Ziouv. Mbuo cingx daaih haih nitv fatv Ziouv, Ziouv cingx daaih tengx mbuo hingh jiex nzengc wuov deix Saadaan. Da'nyeic nyungc, oix zuqc longc noic, longc noic ziepc zuoqv nyei gan, ziepc zuoqv gan longx Ziouv. Za'gengh zuqc longc noic nyei, mbuo mv longc noic nor mbuo mingh mv taux dorngx. Mbuo longc noic nyei zuqc mingh taux dorngx gan jienv ziepc zuoqv nyei laanh fu-sux laanh, cingx daaih fu-sux Ziouv mbuo juangc yietc biauv mienh, yietc norm biauv, yietc biauv mienh, yietc group mienh. Hnangv nor mbuo daaih laanh oix zuqc tengx laanh. Da'faam nyungc, oix zuqc laanh ziepc zuoqv nyei hnamv laanh. Mbuo yietc biauv mienh, laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc taaih laanh, laanh oix zuqc bouh laanh, cingx daaih haih benx yietc guanh. Mbuo benx yietc guanh nyei mienh aeqv, mbuo za'gengh oix zuqc laanh fu-sux laanh, laanh taaih laanh cingx daaih haih puix duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Gorngv mbuo gorngv waac doqc mienh, mienh gorngv waac doqc mbuo naaiv deix, naaiv mv haih hnangv nor. Mbuo yietc biauv mienh mbuo zuqc laanh oix zuqc gorngv longx bun laanh, laanh oix zuqc taaih laanh, laanh oix zuqc fu-sux laanh, bun mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv haih gorngv doqc haaix dauh. Haaix dauh yaac benx mbuo nyei muoz-doic, benx mbuo nyei gorx, mbuo nyei youz, mbuo yietc biauv mienh, laanh oix zuqc นับถือ laanh nyei oc. Laengz zingh liuz mbuo sutv taaih aqv oc. Liuz setv mueiz aqv, laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh baengh orn nyei bieqc taux siang-hnyangx, zipv duqv siang-maengc, wangc siangx nyei mingh taux yietc liuz. Laengz zingh camv, tov Ziouv lengc jeiv nyei ceix fuqv bun meih mbuo oc. Nor mbuo daux gaux. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi duqv hoqc taux Ziouv bungx nqoi yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv aac, hneiv haic. Lengc jeiv nyei tov Ziouv ganh bun Singx Lingh yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv dorh yie mbuo, tengx yie mbuo haih zieqv duqv dongh Ziouv zuqc yie mbuo nzuonx weic haaix diuc yie mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv oc. Ziouv aac, Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh dauh dauh yiem naaiv mingh nyei ziangh hoc tengx yietc zungv ziepc zuoqv nyei lorz Ziouv, fungx ninh mbuo nyei maengc, fungx ninh mbuo nyei hnyouv, fungx ninh mbuo nyei lingh wuonh bun Ziouv, bun Ziouv goux ziux goux tengx yie mbuo hingh jiex nzengc baamh gen nyei orqv sic, yaac ziux goux jienv yie mbuo yietc zungv yietc guanh faix nyei mienh oc. Tov Ziouv ziouc beu jienv yietc zungv baengh orn nyei laengz zingh haic Ziouv. Zorqv deix yietc zungv sic fungx bun Ziouv. Tov Ziouv ganh ziux goux dorh ziec daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh camv oc.